nyateƒe makpɔe oa, miaƒe tɔdziha ke ye mi kɔ le sigbe kɔnuɔ wa ye ɖe. Eya ke. Ah, nye ŋutɔ mi se xoxo be egbe egbe afiatuɔ etɔ̃lia ɖe megadze fia o. Eya ta ame ɖeke magayɔe be tɔgbe afiadoɔ tɔ̃lia o. Wo ŋkɔe nye Freddy Frederick Yao Akɔɖɔ. Eya ta wotrɔ ŋkɔ ni sɔ lo. Wo ŋutɔ ŋutɔ eƒe eƒe ŋkɔ kemi. La mia tɔgbuiwo ne miasi. Ne mi noe. Ketɔ tso be eho nu masɔ asɔgli nu masɔ ɖe ne mi noe ɖe he mi mu ɖe eketɔ ke mi wɔm ɖe eya dze be ne mia mu ɖa na mia tɔ dzi ha ne mia kɔ ne mia do. Yo, makpɔe oa? Agbo. Ye mi kɔ le si be kɔnua wa. Be tɔgbe afiatsɔ tɔ̃lia meganye efia le ho asɔgliwo ɖe eya ke womenɔ ƒu le ameŋɔ lo elã agbome ya wa nu ƒu le ta nyatɔgbewo ɖe yaƒe agbowo ke.